Ishengero rya Adventiste, je ndabwire, twebwe n'irya shetani yari yaradufashe. Ingorane abantu, shaka uzane amategeko ameze gute, ataramugirira neza ntiyemera, nawe utora umuti umeze gute. Mu Burundi ntituzi gushyiraho ingingo ishize, niyo ngorane. Rirya shengero, je nababwiye nti ni shetani yaryinjiye, kuko nta muntu ava ko ariko yigisha Imana ashobora kurwanira mu isengero. Ni shetani yinjiye. Ntibisonzeshe, nababwiye nti isonzeshe, musenge cyane. Ntibishobora kumvikana ko ushobora kuba uri pasitori, ukaba kuri umumenyeshamana, ugaca ukubita ikofe ku muntu mu isengero. Ntibibaho. Ikigongo kibera mu isengero, urukundo rubera mu isengero. Jewe nivyo nzi. Jewe nsabe abantu bose, abakozi b'Imana, nibasenge, bisonzeshe, kuko shetani yaradufashe ngaha, n'amashetani yadufashe n'amadayimoni. Kandi na Yezu yavuze ngo amadayimoni kugira uyirukane bisaba kwisonzesha no gusenga cyane. Amashengero yose ari mu ngorane, nimwisonzeshe. Ntivyumvikana ko mushobora kurwanira mu isengero. Niwabonye bikunaniye ngaha, genda usengere. Imana iri hose, genda usengere ahandi. Mugabo kubera aho ya shetani iguma ikubwira ngo rondera ico tuma mugwana, nimugwane. Mbe murazi ko Yezu yarwanye mu isengero, asanze ingoro y'Imana bayigize akaguriro? None ayo masengero bagwaniramwo, umunsi natwe twoza kugwana tuba ducumura. Ndababwire mugako turi mu gikorano ubu, turiko dusenga mu Barundi bagira umutima w'ubuntu, tuvemo agatimata, duce tuba abantu. Hari igihe umwaka utangura rero, uzotangura turi beranda, tumeze neza. Nosabira amashengero yose rero ko vyoca bigenda neza. Nce mvuga n'ibi bijanye na Ekleziya Katolika. Burya ikintu cyose gifise umwanya waco, gifise umwanya waco. Urashobora gusanga kirya gihe batari bwamenye inzira bashikirizamwo ivyiyumviro vyabo, bagaca bishikiriza mw'isengero. Nico gituma banka n'umutegetsi, kuko baba bavuga bati umutegetsi nanje hava mvuga, kuko nta muntu yera turi kw'isi. Rero uno munsi nagira ndababwire iyi ntumbero twazanye, yuko Abarundi bose ashikiriza iciyumviro ciwe, akavuga ati aha nta kigenda, bimeze uku, akaronka umwanya wo kubivuga. None azoja kubivugira mw'isengero gute? Ejo twari kumwe, andugikira ubutumwa, akambwira ati ibi n'ibi n'ibi bimeze uku. None wosubira kuja twogwana dupfiki ko mw'isengero ca tuhavugira urukundo? Bavuze ngo ubu ngo baratanga ijambo, baravuga bati erega abantu bakoranye barakenera kubona urya mu murongozi wabo avuga iki, abahumuriza gute mu buzima bwabo. Ubu rero no kuvuga yuko twarashyitse mu bihe umuntu wese afise aho avugira, atirirwa aravuga ibyo gutyoza.